Meghalaya CEM Thombor Shiwat kahumri dam. Assam Meghalaya ahoi along soluk sodak atum jabom lang. ALA Deputy Speaker pen Malasi kahumri dam. Hamren along APHLC pen mass joining amei kapadopon. Abarim KAAC CEM Pator Phangcho ahem chomangkan kekanpon. Ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi kapamanponji aphan sikdang bomlo. Sining amei keklo pen ajok chelong jon throk apran kedam. Kardom, Birta Live pen neli birta than abangpi Sami Rupjani Tissopi, non birta angton pen arjupon iktha. Jangmipo achiklo niphai 25 arni Nijang Karbi Anglong Socheng constituency kaparlo Langlongchor along Jaintia Hills Autonomous District Council CEM Thombor Shiwat longle adui ahoi aputhak kahumri dam. Labangso kahumri dam ahut kaningjepon ke West Karbi Anglong lapen Meghalaya asorkar angbong thang kacheheno avepin pen dorapet nangpo. Lapen kachebohong kachohuri thangta ale ave puta birta kahumri dam ahut nangningjedun. Ahoi along Meghalaya asorkar kahumri dam pado ponsitame langdam me Karbi Anglong Autonomous Council CEM ke non puta kahumri dam avepin kopi apotsi dojoilo puta rat atum chethan sai. News Desk, Birta Live. Yes, sir. Yes, sir. He's from Hamren. Yes, sir. After all, we are together only. Yes, sir. Yes, sir. Because our people should live peacefully. That is our interest. Yes, sir. Yes, sir. But the thing is that we are maintaining peace and order in our border. Yes, sir. Sir, everything is done. The thing is that we are not, what to say, I have chased them with get people. Also, everything is done. Lahai do pangcham ya, do ini tunda. Okay. Everything should be peacefully maintained. Yes, sir. Yes, sir. That is our top priority. Yes, sir. Yes, sir. Uhini se kira? Ini suppose untuk picnic. West Karbi Anglong arlo Assam Meghalaya ahoi along soluk sodak atum jabom lang. Amrit Sarovar scheme pen West Karbi Anglong alongle along pukhuri kehut asai Meghalaya atum klempon rong. Aphi Socheng Amreng Border Development Committee ameiphu Augustine Hanse, kongchunbang Klis Amsong, KSA asongja Prosonto Ingti atum adim anpalesi kham kedun pusi birta longpon. News Desk, Birta Live. Itum Socheng Amreng Border Development Committee office bearers atum lapen members atum pen kardom chipilo. Lasi pini nelitum ahoi dui along, rong 32 nelitum border meeting dukdet pen aphi puthot isi aghotona nelitum arjulonglo, isi report longlo, je ilitum Meghalaya pen adui ahoi along pen ladak Mukaram Chomang arong along an kilometer 10 dolang. Labangso adim along abang constituency kapuri lake Socheng constituency lo, pen a block kapuri abang lake dak Chinthong block lo. Amatsi labangso adim, labangso Amrit Sarovar pu isi a scheme do, central government kedeng pontang, labangso akam pini pen chengponlo. Phit sitame ladak la-an ajaka kilometer 9 pen ladak ajaka adim an sitame alanglitum hut longle pu ladak so-arlo lapen sopinso atum vangsi kam nangbon cheng. Lasi nelitum sodak pinremlo, je ladak ke kilometer 9 arlo ansi alangtum lahai akam along nangchejokdun abang ke nelitum ke kroi thekthe. Duarbagori MAC constituency arlo Malasi along Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin pen kahumri patumi padopon. Tovar me kejun alang rihing amei asai keklemponji aphan long-e sompon. VDC Chairman Sarkoi Rongphar, KAAC Social Welfare Board Chairman Ran Rongpi atum chetongdun. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Flagship programme Har ঘৰ নল চে জল, তাৰ কাৰণে যি জল জীৱন মিছন, তাৰ এটা প্ৰগ্ৰাম মই হাতত লৈ পেলাই আহিছোঁ। ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লে কৰিলোঁ আজি 10টা প্ৰজেক্ট আৰু ইয়াৰে প্ৰায় 12টামান গাঁও আৰু 1072টা ঘৰ আমি পানী, খোৱা পানী দিম, বিশুদ্ধ খোৱা পানী, পিয়'ৰ ড্ৰিংকিং ৱাটাৰ ইয়াৰ পৰা পাব। 6 মাহৰ ভিতৰত আমি কমপ্লিট কৰিম। After 6 months, the people of this hilly area will get pure drinking water. Sir, কোন কোন এৰিয়া পাব না? আমাৰ গাঁৱৰ লিষ্টখনি কোনটো কোনটো আছিলে? আমাৰ চাৰবুৰা এংতি ভিলেজ, and আমাৰ মালাচি, মালাচি, চাৰবুৰা এংতি, কান্দেৰ তেৰং, বিজুলী, আংচং টকবি, ডাকিৰাম ৰংহাং, চাৰ্থে ৰংফাৰ। চাৰচিং তেৰাং। আৰু চাৰচিং তেৰাং। এই গাঁওবিলাকত ইয়াৰ, এইটো দুৱাৰবাগৰি এইখিনি অঞ্চলতে আৰু বহুত আছে। আমাৰ ডেৰিং চাইডত আহিব নে, ছাৰ, এনেকুৱা? চবতে জাগা আছে। হৰ ঘৰ নল চে জল। ফেজ ৱাইজ হৈ থাকিব। এতিয়া নতুন প্ৰথমতে আছিলে আমাৰ পুৰণা যিবিলাক, সেইবিলাক সেইটো ডিফাং হৈ থকাবিলাক ৰিপেয়াৰ কৰি পেলাই আমি তাত পানী দিলোঁ। সেইটো কাৰণ অলৰেডি এটা টেংকি চেংকিবিলাক আছিলে, আমাৰ ইজি হ'ল। এতিয়া ছেকেণ্ড ফেজত নতুনকৈ আৰম্ভ হৈছে। আছে মোৰ জ্ঞাত নহয়, কিন্তু ষ্টেট ফাণ্ডৰ পৰা বনোৱা ৰাস্তাটো মই গম নাপাওঁ। আমি ডলামাৰাৰ পৰা এতিয়া যিখিনি পেভাৰ্ছ ব্লক আছে, জাম্বিলি আথঙৰ পৰা এইখিনি কৰা, আৰু সেই বাকী থকা ডলামাৰা বজাৰৰ পৰা এইখিনি এইবাৰ দিছোঁ, সেইটো কমপ্লিট হ'ব। মোৰ যিটো SOP, আৰু এটা বাগানৰ মাজতে আমি আৰু এটা ৰাস্তা বনাম, আমাৰ ডলামাৰা লক্ষীমন আশ্ৰমলৈ। তাৰপিছতে আৰু সাতখন ব্ৰিজ এই দুৱাৰবাগৰিত লোৱা হৈছে, SOPDৰ থ্ৰুৱেদি, যিটো আমাৰ নাবাৰ্ডৰ পৰা হ'ব। এইটো ৱৰ্ল্ড বেংকৰ পইচা দি অনা হৈছে। ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা অনাখিনি হৈছে, কাউন্সিলৰখিনি একচুৱেলি মোৰ নলেজত নাই কোনখিনি কৰিছে। আপুনি MACৰ লগত কথা পাতিলে আপুনি ডিটেইল আপুনি গম পাব। Hamren Hithi Kimi along APHLC pen mass joining amei patumi padopon. APHLC tiri ameiphu J.I. Kathar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, kongchunbang Sarkiri Rongphar atum chetongdun. Don 26 atum patumi amei along chepa-okdun. Hamren pen Birta Live apherangke Dipson Metro report. BJP, AGP, ASDC pen, Congress pen dalo bo. Na, pilo ho, punangpo. Oh, lasi pini laso mass joining program along bang aphansi Pini dak Hamren ta Socheng MAC constituency a-office kekim, a-function, a-office kangpu kim-etlo, ingpulo pini, abinong ke la kangpu, abini office kangpu a-meeting lo, amat hala AGP, BJP, Congress lapen ASDC along alanglitum nangjoin dun ingtung-olo, lamasi alanglitum nangkejoin dun ta nelitum pini dengdetlo. Kadokave don 26 atum BJP pen, AGP pen, Congress lapen ASDC pen pini dak nangjoin dunlo APHLC along. Lapen ke anparke alam ke lapulo, ladak e office kaita klembompo, netum APHLC lapen kangdang loklo non APHLC ke. Lapen ke nelitum dak ilitum kadokave ta West Karbi Anglong anatthu ba East Karbi Anglong asor ta ning nangke-oidun ke lahelo. Ilitum BJP atum CEM, MP, MLA Rupsing Teron akehai alanglitum lapen Himanta Biswa Sarma atum give and take agreement pu sohidet la Block 1, Block 2 anatthu. Karbi Anglong pen Meghalaya along pu. Amat give abangke give dun-etlo, amat Karbi atum kelongji abangke take abangke asap ta avedet. SP, additional DC atum, DC lapen SP atum si hadak dodam klung nangji, tonthip nangji. Non ke tondamdedet. SP, KSA atum aphan toirong lake phakilo lake, pachobeilo lake, thangta kali lake. Jor-etlo henlo alam abangke. Itum BJP atum si jor-etlo itum Karbi Anglong adang akethepi ke. Lahelo. Lapen hala non election lo pulo tangte, la autonomous state lapen Sixth Schedule ta pangtang longledetji, autonomous state ta kelongledetji aphan aphrang 1969 ateng si la Christian Honghari pu alam papevanglele. Lapen meeting ta do ha Khanapara along. Anke hadak kepudam ke Christian atum aphan ST pacheplang longledet nangji pu. Seta halatum ka-demand abangke ST kedo-an atum si SC pacheplang-et nangji pusi hadak ka-demand. Lapu pulote lake Christian birudhe chot kali, lake ST abirudhe labangke. Karbi atum birudhe, Christian Honghari abirudhe si haladak ningje damrong lapen demand damrong lake. Lake itum aphan ke kanahok binong pu labang ke. West Karbi Anglong arlo Borgaon along abarim KAAC EM Pator Phangcho ahem chomangkan kekan padopon. Laso ahut bang 20 aphan karhi padopon pusi pherangke aphan pachinipon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Pini kechengsi tarik 25 kapangcheng aru bihu non tang-etlo, non ajo abangke kansulo, lapen ke ajo kanso padopo, penap ke rong kapado, rong kapado arni nelitum hako alangtum kapangthai si nelitum hadak lang kesok angdeng do, penapdik abangke nelitum Kanpi rong keto adap lapen Kanpi, laso aphi abangke ani kangsam arong kethon lapen ke laso aphi thipuk karko nihok chose lahei angdeng do. Nelitum Karbi kereng vangreng kapinchong tekang Karbi ajutang ateng pen pu pi pu pei lapen karlitang atum aphan chomreng me chomrongso boikun pu kapadun longji aphan si nelitum laso ajutang bat keklem ponlo. Labangso nelitum ahem chomangkan bang 18 kusar bisar atum aphan. Bang 20. Bang 20, bang. Bang 20 lo, bang hini amen ke aphrang avedet, sekarang aphi padol bang 20. Latum aphan man peng lo, chomrong me chomrongso damji aphan klemlo. Si la pini pen pangchenglo, aru kehumlo. Lalo. Mo arong kethom ke 20 tarik 19 arni. Si dak nangchetongdun an atum hadak ahin me ke lahelo. Tor bakan masap me-odet pusta methang akam lo, methang si ajutang jubat lo pu matha si kadokave ta cherapdun lo. Pen dak Tirikam atum ahin methang an bor-ipo, bima keduk kesung nangtum nangsoji, dak nangcherapdun. Karbi Lammet Amei ahin pen patirpi ponsi ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi 27 lapen 30 arni Dongmukak Rasinja Aklam along kapaman ponji aphan kachesik kachedang phan 70 ketang angthek dolo. Lapen lammet lamchong kachinghon abangphu bangphi labangso arni ardi nipidunpo pusi Tirikam Amei ahin chepaklang pon abirta nelitum pherangke pen birta nangpale pon. Nipi alam ne chinghon chenam athepi en ponsi lammet lamchong kachinghon abangphu bangphi kedo-an aphan Dongmukak Rasinja Aklam along ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi kapaman pon along ardi nipidunpo pusi Tirikam Amei chunbang mate KAAC EM Lunsing Teron ahin pen choningri padopon. Vothung Aji pen Birta Live apherangke Hensing Tokbi report. Lam chinghon chenam aphrangsi solangdo Karbi arat aphan neli reception committee ahin pen kardom pajir-iklo. Lasi pini la media along kevangji alamthe abang lahelo. Ilitum kadokave ta chinilo, ningkan esek pen Karbi Lammet Amei along along kaprek ason kapadopon do. Lasi non amat ke, non pining aningkan aphan ke Mahamaya constituency arlo Rasinja Aklam Dongmukak alongsi kepadoponlo. Lasi neli kadokave la aro bahang lammet lamchong kabuchi thek mate la hamphang asong an aphan sitame pini reception committee secretary ahin pen dak kadokave ta nangalangdun pen arong nangpidun pen nangchetudun-eji aphansi choningrilo. Nelitum la reception committee sub branch atum kaprek kaprek apu kedo atum pini school along ta kedam do lapen rong asar pen chenglok kaprek kaprek social organization atum along anta kachiningri alo kepale dam, kachetong dam, laso kachiningri ateng pen kadokave atum aphan ta nangchetong-eji aphansi choningrilo. Socheng constituency kaparlo Lakhapli Longri Terang arong amekar Habe Ingti atum kachopangreng achelong kopi koson pen ne sining ame keklo pen ajok jon 6 achelong apran kedam. Lasonsi kephovek Omphu Rongpharpi lapen rong asar ahin pen kachiningri pon local MAC Headsing Rongphar nangrap-ikvek tha pusi chiningri pon pado. Vothadangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Rong amen chethan ik tha tene. Neli men ke Omphu Rongpharpi, nelitum arong ke Terang arong. Longri Terang arong. Tangte labangso atumi het jong la jon throk kachelong kethi abang than pachingthur. Laso thek kethi abang neli ta chinidetlo, bojar dunjuilo. Anparke sining nangtinglo, anparke arve nangjanglo, mate achelong daksi charnim rui pulo. Anparke bang sining amen nangklo thamlo, neli ta chethek-ondedetlo, bojar dunjuilo. Nanglitum aphan komatsi ante labangso abirta nangkepale-iklo? Lake la pura rong asor si laso abirta ke nangthanlo, komat chelong ma lason lasonlo, sining amen jang thamlo apot nangchelang tha pulo, ma neli oso adak vam bang vanglo nangchelanglo, o netum achelonglo pulo. Amat neli oso bang labang nang pulo. Upai hem vang-o itum achelong kavepinlo, si chiter klo thailo pu alam si nangpulo, amat neli ha bojar pu nangchiru bom vangbomlo. Cheng mosti sar Hetsing Rongphar pen pini asapso bak kerap nangpiji ma pu alam anchot nangkanghon kangjinso pe. Onglo. Pini jon bak, pini jon ni bak koson te nelitum jat ta pupedetlo he. Jat seta non amat ke pa-an ke lukson thu onglo lasi. Socheng homosti asar Hetsing Rongphar pen ta asar bak nangrap thek asonte pusi choningrilo neli abang ke. Anke pining nelitum ke-an ta chungmo avelo, jat ta avelo. Hai ke bai achelong si nangchipi japlo. Tum kabuhur kaluksan thangta ave, nelitum ta hem angtar kachikhi nang an ta tumi tumi dik kachikhi thailo, ko non ta hem angtar chikhi pusi neli bojar khorot dunjuilo, amat aphi lason mandetlo. Neli ta chithang ta chichininedetlo. Patumi bojar an ne purichit amatsi apor abang neli ta chinidunde, angsong asor keklo apor abang ke. Seta alongle ke neli longle, neli fishery alongsi achelong lang charnimlo, sining amen klo thamlo, achelong thi-er. Lasi laso achelong hai ke bai achelong angse. Anke osomar pining ke sai chotiki imo lo. Lasi ilitum Socheng angkang Hetsing Rongphar alangliphansi choningri pidunlo je ison bak, ta bak kerap ave pulote laso osomar ke kesunglo. Pini birta lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.